Leḥbab i d-ittwalin, anṣuf yis-wen, mreḥba yis-wen ar tedwilt i mu nsemma Laṣel n tidet. Ass-agi daɣen nuɣal-d ɣer-wen akked inebgawen-nneɣ, Dda Yidir akked Ɛli, ass-nni mreḥba yis-wen. Slama-nwen. Ass-agi daɣen ad d-nawi awal ɣef wayen i tikkelt-nni iɛeddan neḥbes, amek nwala-d Nuḥ, anda yessaweḍ, anda yefka asfel-ines d la reconnaissance, d asteɛṛef ar Sidi Ṛebbi, lameɛna akken, xas akken ayen i yexdem Nuḥ, lameɛna ddnub mazal-it ur yekkis ara. Lǧehel ikemmel abrid-is. Akken Sidi Ṛebbi ikemmel abrid-is, lameɛna ula d cciṭan ixeddem daɣen i ccɣel-is. Tikkelt-agi ad d-nuɣal ar lberǧ n Babil, i mu qqaren lberǧ n Babil, akked kra n yemdanen i yedduklen, i yebnan yiwen akkenni n lberǧ. Ad k-ǧǧeɣ a Dda Yidir, ma tebɣiḍ akka ad tt-id-tesfehmeḍ, ad tt-id-tesseɣreḍ akka awal-ik. Belɛid neɣ kra n tseddarin yellan deg udlis n Laṣel n ddunit, ixef wis 11, win yesɛan akka adlis-agi yezmer ad imuqel, ad iɣer yid-neɣ. Yura, yenna-d: yuɣ lḥal di ddunit merra yiwet n tutlayt, yiwet n tutlayt kan, lluɣa, i yellan i ttmeslayen yimdanen. Ur mxalafen ara. Mi ruḥen si ccerq, ufan yiwen uzaɣar di tmurt n Cinɛar, dɣa zedɣen deg-s. Nnan way gar-asen: iyyaw ad nexdem lyajur, ad t-neqqed di tmest, aẓru-nsen d lyajur. Dɣa s lyajur-agi i bɣan ad bnun lberǧ-agi, tusemma i wakken lqesd-nsen, nnan, ixef-is ad yaweḍ alamma d igenni, ad yennal igenni. Ur bɣin ara ad ferqen ɣef wakken i asen-d-yenna Sidi Ṛebbi. D acu ara xedmen deg igenni ma yuli s igenni? Lqesd-nsen, zemreɣ ad d-iniɣ ccɣel n zzux, akken i ttkebbiren akken iman-nsen, akken i ssimuɣren iman-nsen. Donc, dagi ad d-nini, am cciṭan di tazwara, asmi d-nehḍer fell-as, yebɣa ad yessemɣer iman-is, ad d-yawi amkan n Ṛebbi. Yewwi-tt-id akken. Ccɣel am akken, ukan dagi daɣen i nnejmaɛen tikkelt nniḍen i wakken ad sseɛlin ccan-nsen, ad imɣuren, quoi. Akka, deffir wayagi, yezmer ad imuqel yiwen, ad iwali belli d cciṭan i yellan deffir lɛeqliya-agi. Xaṭer Ṛebbi yefka-yasen-d lameṛ iban, yefra, d tidet, d tafat, ini-asen: ɛemṛet tamurt, ftit, teččaṛem tamurt, ruḥet, tamurt wessiɛet, ad tzedɣem. Dagi, msefhamen akk, ddukklen, nnan: xaṭi-k, yeɛni am akken ma nnan-as i Ṛebbi, mačči akka i d ṣṣwab. Qesden, msefhamen ad bnun, ufan-d, yeɛni, amek ara xedmen lyajur, s wakal, s walim, ḥaṣun, xedmen lxelṭ akkagi, bennun akken, mi ulac idɣaɣen axaṭer deg ṣṣeḥra i llan akkagi. Dɣa teddun, nnan-as: ad nebnu lberǧ-agi, ixef-is ad yaweḍ ar igenni. Am akken ma nnan-as ad naweḍ ar igenni, ad nemqabal d Ṛebbi, udem ar wudem, quoi. Akka, yeɛni, lqesd-nsen. Nnan-as ur bɣin ara daɣen belli ad ruḥen, ad ččaren tamurt, akkagi, nnan-as bɣan ad sɛun yiwen yisem. Deffir wayagi, lɛeqliya-agi, d ayen yellan d cciṭan i yettdemmiren amdan, mazal ɣer wass-a, i wakken ara yejhel, i wakken ara yettcetki ɣef Ṛebbi, awal sin, imdanen ad tafeḍ ttcetkin ɣef Ṛebbi. Acuɣer akka, acuɣer ulac ayagi, acuɣer yella wayagi? Amdan ad tafeḍ ur yefriḥ ara. Anda deg ma d-tekkreḍ, ad tafeḍ yettneɛɛil, ireggem akkagi, ulac lemqadra, ur ttqadar ara win meqqren fell-as. Ḥaṣun, ayagi, tusemma, d ccɣel n cciṭan i yekkaten i wakken ara ihudd, ara yessedrem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yeẓra-d ayagi. Nwala d acu, ad nehḍer s yir zdat, nwala d acu, amek i sen-d-yerra i lqesd-agi-nsen. Ɛli, d acu-ten yixemmimen n yimdanen-agi yebnan lberǧ, ulin meḥsub i wakken ad ɛlin ula d nitni am Sidi Ṛebbi? Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, axaṭer yella lfiraq gar lebni akked tmussni akked le développement, yeɛni, amdan ma yebɣa ad yebnu neɣ ad yetqeddem, mačči d annect, yeɛni, i d aɣilif ameqqran, yeɛni, di tmuɣli n Ṛebbi i yemdanen. D tamuɣli n Ṛebbi ɣef leḥsab n wegdud-agi i d-yemlalen ddaw n yiwet n tulti. Mlalen-d i wakken ad ssimɣuren ccan-nsen akken ad yili akter n ccan n Ṛebbi. Donc, muqel kan akken tettuɣal, yeɛni la transformation, abeddel n ttexmim n yemdanen. Ur s-yini ara nekkni nebɣa ad nebnu ad zedɣen lɣaci, neɣ ad nebnu tamdint-nneɣ, ad tt-nessimɣur, nexdem lbaṭimat timeqqranin, ad iwḍent igenni, i wakken ad zedɣen lɣaci, neɣ d acu. Lebni-nsen, neɣ ttexmam-nsen i wakken ad xedmen lḥaǧa, yebna ɣef tḥila, yebna i wakken ad nessiweḍ, ad naweḍ anda yella Rebbi. Tfehmeḍ? Donc, am akken, bɣan ad ṭṭfen amkan n Rebbi. Bɣan ad ṭṭfen amkan n Rebbi. Ɣef annect-agi, imaren, ma twalaḍ kan amdan, ayɣer ileḥḥu s tismin, s tḥila, ula deg ubrid n Rebbi, wala kan i Rebbi. Bɣiɣ ad d-ssutreɣ, yeɛni, ula d lawan-agi, yeɛni, anda nettɛac akka tura, yeɛni, d lewqat-agi n tura, lewqat-agi, yeɛni, le postmodernisme, yeɛni, taggara anda ddunit tqeddem, tbeddel. Ad d-fkeɣ yiwen umedya, par exemple, winna n Titanic, lbabur-nni n Titanic. Wid i t-ixedmen, yeɛni, xedmen-t, yeɛni, yessnen, d lewhayem, ssiwḍen xedmen yiwen n lbabur am winna. D leɛǧeb, meqqar, yeṣḥa. Yiwen seg ijenyuren-nni i t-ixedmen akken, neɣ le chef de projet, yenna-as ula d Rebbi ur t-yesseɣraq ara. Tma ccɣel, c'est un défi. C'est un défi. Muqel kan tura, yak txedmeḍ lḥaǧa, a wi k-d-ifkan tamussni ad tessiwḍeḍ, a wi k-d-ifkan leɛqel, a wi k-d-ifkan ifassen, a wi k-d-ifkan la matière, ayen yellan, i wakken ad tessiwḍeḍ ad txedmeḍ lbabur. D Rebbi i t-id-ifkan. Neɣ ar deqqal ma ur tumineḍ ara s Rebbi, ini-as d ayen i d-yettunefken, mačči d ayla-nnes. Netta d aqeddac kan yexdem. Netta yessiweḍ ad k-yini, c'est-à-dire yezmer ad k-d-yini ayen yexdem ufus-iw, ayen yexdem leɛqel-iw, ayen yexdem umeyyez-inu, ula d Rebbi ur s-yezmir ara ad t-yesseɣreq. Finalement yeɣreq. Titanic iruḥ. Mačči d Rebbi i t-yesɣerqen, mačči d tamussni-nsen, ttɣilin ayen d-xedmen, ḥurben-d ɣef yiman-nsen. Daymi i k-d-nniɣ, amdan yettarra lettkal ɣef yiman-is. Amdan yettarran lettkal neɣ tamussni ɣef yiman-is, ulac tamussni, ulac lḥaǧa nniḍen yugaren tagi. Zemreɣ ad k-d-iniɣ amedya nniḍen, mačči aseggas, mačči ɛamayen, neɣ 3 iseggasen ayagi. Fransa texdem yiwet l'avion, ad txeddem-itt akka tura, d tameqqrant, a sidi, ad ttmeslayen fell-as, ulac acu i ɣ-d-iḥebsen deg la technologie, et cetera. Ayɣer? Yak yefka-k-d Rebbi tamussni, tessiweḍ txedmeḍ akka, yelha, ḥmed Rebbi. Acu, ulac deg acu. Ḥmed Rebbi ɣef leɛqel i k-d-yefka. Netta xaṭer yenna-ak ulac, yenna-ak ulac wid aɣ-d-iḥebsen, yeɛni ma k-d-yini ulac, c'est-à-dire c'est une exclusivité, ula d Rebbi ur yesɛi ara amkan. Yernu ur iɛeṭṭel ara kra n wussan, le Concorde-nni, amek i s-qqaren, yeɣli-d deg tmes, à côté n Paris. Dagi bac kan ad teẓreḍ. Iruḥ kan ad iqleɛ, d tapyast tamecṭuḥt akkagi. Tura wagi, tura kan bac ad tfehmeɣ, bac kan ad d-nini ayen iḍerrun, yeɛni ma yella nettqellib s les analyses-agi, kan ad d-nejmeɛ akka, ad d-nesqerdec akka à gauche, à droite, ama d tayeffust, ama d ayen yeḍran di ddunit, ad nwali d acu nezmer ad nxemmem akken yebɣu yeḥrec umdan, akken yebɣu yezmer ad imeyyez, akken yezmer tennerna lɛilm-nnes, mazal yiwen nnig lɛilm, nnig umdan, ur tezmireḍ ara ad taliḍ nnig-s. Tura acu, Rebbi iḥemmel amdan yesteɛṛifen. Akken bɣu ḥerceɣ, akken tebɣu tenna, yak Rebbi yefka-aneɣ-d ula yenna-k, anwa i d-yefkan lɛilm? D Rebbi i t-id-yefkan. Tamussni wa tt-id-yefkan, netta i tt-id-yefkan. As-nni a Rebbi, ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k imi d-tefkiḍ tamussni, snernu di tmussni-agi i wakken ad nernu am akter. Nekni xaṭi, neqqar, nesɛa tamussni, mačči d Rebbi i ɣ-tt-id-yefkan, nenker Rebbi, nsebɛed Rebbi, kullec nneɣ, ula d Rebbi ur yezmir ara. D lexsara tameqqrant. I lɛebd kan ad yili kan, ad d-issers kan iman-is, s taɛrabt tawaḍu, ad d-issers iman-is. Annuz, d lɛebd, annuz, ad issers iman-is, ad yuɣal d lbasiṭ, ad yuɣal d laxliqa, mačči d netta i d lxaliq, neɣ d netta i d Rebbi. Yezmer, bon, Sidi Rebbi yefka-d lefhama, yefka-d leɛqel, i wakken amdan ad itqeddem, ad isnulfu leḥwayeǧ, mačči on n'est pas contre annect-agi, mais ad nniɣ-ak d axemmem n umdan, yessaweḍ-it meḥsub di temɣer-nni-ines, yezmer ad yessiweḍ, ad iɣil, ad yif Rebbi deg wayen i d-ixleq s zzux, ur ikad ad iḥmed Sidi Rebbi, ad t-icekkeṛ ɣef wayen i s-d-yefka ad t-ixdem, netta yettawi, yettɛaraḍ ad yawi cciɛa, ad yawi amkan amezwaru. Dima, xaṭer tura ma yella d akka d-tenniḍ akka mi d-tuddreḍ akka les avions, d ṣṣeḥ, amdan ixdem-d l'avion, mi ad iruḥ ad ixdem afrux, ur yezmir ara ad ixdem afrux, d Sidi Rebbi kan i t-id-ixedmen. Pourtant d lemɛanda i yuɛan d umdan, s l'intelligence-ines. Mi d imi d-tenniḍ ixemmimen, tura ma nuɣal-d lberj-agi, bnan akka yimdanen-agi, mačči akka d-tenniḍ akka, mačči d lberj s yiman-is, lameɛna d ayen yellan deg wulawen-nsen, d ayen yellan deg ixemmimen-nsen. Ɣef annect-nni i ten-id-iɛuṣa Sidi Ṛebbi, dɣa ma ikemmel-d akka leqraya, ad nwali d acu n ddeɛwessu i sen-d-ifka. Tusma nuni bɣan lberǧ-agi, wakken ara awḍen armi d Ṛebbi. Dagi ma nwala, yeɛni, ɣer zdat acu i yuran, d Ṛebbi i d-iṣubben, ini-k Sidi Ṛebbi iṣubb-d ad iwali tamdint akked lberǧ-nni i bennun yemdanen. Sidi Ṛebbi yenna, atan tura d yiwen wegdud, heddren yiwet n tutlayt. Imi tt-id-bdan, tusma bdan, yeɛni, ttfan ɛeddan i tira s waṭas, quoi. Netta mačči d ayen i yeqsed i umdan. Yebɣa ad ɛemren tamurt, am akken i d-nenna. Dagi tura, Sidi Ṛebbi, d netta s timmad-is i d-iṣubben ɣur-sen. Yeɛni, rẓan iqerray-nsen ad bnun akka, acḥal ara qqimen, yeɛni, bla ad awḍen ar ɣur-s. Ur zmiren ara ad awḍen ɣur-s. Tura atan netta i d-iruḥen, iṣubb-d ar ɣur-sen, iṣubb-d ad iwali tamdint-agi, iwala d lberǧ-agi i xeddmen. D acu i iwala? Iṣubb-d, iwala heddren yiwet tutlayt, iwala ixemmimen-nsen, iwala leɛqel anda tteddun. Dduklen meḥsub, ma iwakken ad awḍen ar lebɣi-nsen, lexṣara. Lexṣara, lexṣara i ttnadin. Dɣa d acu i yexdem Sidi Ṛebbi? Iɣḍel-d fell-asen yiwet n lmuṣiba, uɣalen alamma ur ttemsefham wa d wa. Llan bɣan ad ddaklen, bɣan ad heddren yiwet n tutlayt, bɣan lqesd-nsen ad yili ad sɛun yiwen yisem, dɣa yesxeḍ-iten-id Sidi Ṛebbi, yefka-yasen-d yiwet lɛaqiba, uɣalen almi ur ttemsefham wa d wa. Wa ad ihedder akka, s-iqqar, am akken deg leɛmer t-teẓri, d acu i d-innulfa. Ataya wamek i ruḥen msefraqen. Ruḥen, tusemma, ur wwiḍen ara lqesd-nsen. Ur nessenger ara dagi. Semmeḥ-iyi kan dinna, yiwen n wawal, parce que bakat nekni ma nettmeslay akka, nettmeslay akka, yeɛni d awal i t-id-yettawin, ma tennaḍ-d awal, tennaḍ-d yessexḍ-iten-id Ṛebbi. Ur cikkeɣ ara, yeɛni, d asexḍ i ten-id-yessexḍ, acu kan Ṛebbi yessers-d fell-asen, la confusion. La confusion. Parce que Ṛebbi ur yessexḍ ara imdanen, Ṛebbi ur sen-iqebbel ara lexṣara. Lameɛna yebɣa i wakken, s lfiraq-nni-nsen, s lfiraq-nni, parce que ma yessefreq-iten, mensif axir ad ferqen. Akken i yebɣa, netta lebɣi-s akken ad ferqen. Ad ten-issefreq, mensif axir ad ɛacen di lehna, ad ɛacen, tamurt wessiɛet, yebɣa. Tamurt wessiɛet. Wala ad ɛacen d yiwen i lebɣi n lexṣara-nsen, quoi. D ṣṣeḥ. Axaṭer netta, Ṛebbi tikwal neqqar-as yefka-yaɣ-d, ur fehmeɣ ara kan tura mi imasiḥiyen, neɣ wid akka yettnadin lebɣi Ṛebbi, yenna-ak amek? Ṛebbi i yi-iḥemmlen, Ṛebbi i yi-d-yefkan abeḥri bac ad swayes ttidireɣ, i d-yefk tikwal iberdan, yeɛni, ḍeyqen, ur fehmeɣ ara. Amek, yeɛni, donc Ṛebbi yeqqar-ak-d, akken i d-yeqqar deg tebrat i At Ṛuma, yeqqar-asen, kulci iteddu ar wayen yelhan, wid iḥemmlen Sidi Ṛebbi, wid iḥemmlen Bab igenwan. Donc, même akken tikwal ur nfehhem ara lumuṛ-nni, ayɣer i ɣ-d-yeḥṛes Sidi Ṛebbi di teswiɛt-nni, mbeɛd taggara, ad nwali Ṛebbi iḥṛes-aneɣ-d i nnfeɛ-nneɣ, i lbaraka-nneɣ, i lxir-nneɣ. Ɣef annect-agi tura. Imiren imdanen-nni, zemreɣ kan akka ad xemmemeɣ akka, yeffeɣ-iten leɛqel. Xaṭer llan ttemsefhamen, ttmeslayen yiwet n tutlayt, donc ssawḍen, bɣan ad awḍen ar lebɣi-nsen, ur ssawḍen ara lebɣi-nsen. D acu kan, tadukli-nni-nsen, l'unité-nni-nsen, tessaweḍ-iten di leǧhel-nsen i wakken ad kken sennig Ṛebbi, ad awḍen s igenwan. Lameɛna Sidi Ṛebbi ur ten-yeǧǧi ara ad ṭṭfen amkan-is, ad awḍen s igenwan. Muqel, tura, semḥ-iyi kan. Asṭuqet-nni. Oui. Asṭuqet-nni kat gar-asen, d asṭuqet n ddnub. Axaṭer mlalen-d am akken ifren-d ṛṛay-nsen i wakken ad lḥun deg yir tikli. Tura, ma yella yeṭṭuqqet, izad-asen ddnub, acu ara d-iteddun? Ɣef annect-agi, mi akken mlalen-d, lukan i d-mlalen, yeɛni, i wakken, yeɛni, deg ubrid yelhan neɣ deg ubrid yettawin ar Sidi Ṛebbi, balak ahat tikli-nsen, ula d Ṛebbi ad tt-id-iwafeq, ad ten-yeǧǧ. Lameɛna asṭuqqet-nni, unejmuɛ-nni gar-asen, ibennu-d i lexṣara, ibennu-d i uhuddu. Alors, qesden-d, meḥsub, voilà, qesden-d. Qesden-nsen di tdukli-nni i wakken ad sxeṣren, i wakken ad xedmen, i wakken ad s-kksen lqima i Sidi Ṛebbi, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, bien que ça, wi izemren ad s-yekkes lqima. Akka i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, Ɛli? Akka i tella. Ih, axaṭer ma teqqareḍ, ccɣel am akken i k-d-nenna, asxaḍ-agi d ameslay kan, ccɣel. D awal, yeɛni, Sidi Ṛebbi s iman-is d lɛiqab, axaṭer i sen-d-ifka uma Sidi Ṛebbi di tazwara, ma zemreɣ ad fehmeɣ akkagi, yebɣa kan imdanen ad sɛun yiwet n tutlayt, ad msefhimen ikelli, ma yella bɣan ad xedmen lxir, ma bɣan ad bnun, ad bnun lḥaǧa yelhan, iṣelḥen, ad d-yawin nnfeɛ, i ukad-agi ruḥen bnan ayen ay sxeṣren, akka Dda Yidir. D ayen yessewhamen, yeɛni, ad teẓrem, yeɛni, imdanen amek i xeddmen. Ɣef wayen yeɛnan ccer, msefhamen akk, ddukkulen akk, afus deg ufus. D ayen i nettwali ass-agi di ddunit. Ɣef wayen yeɛnan lexṣara akkagi, ad tafeḍ wa yettak afus i wa, ma ɣef wayen yeɛnan lxedma n lxir, akkagi, ad inadi tidet, ẓer akken as-tiniḍ, yeɛni, i sen-tt-idɛan akken i qqaren akkenni, ulac. Ad tafeḍ wa ad yettmuqul wa, win ara ẓren yiwen ikcem ar ubrid n tafat, ad kkaten deg-s ass-agi. D acu i nettwali di tmurt-nneɣ. Aṭas imasiḥiyen i yenɛetaben, axaṭer tafat n Lmasiḥ teḍher-d fell-asen, dɣa lǧiran-nsen neɣ d ixeddmen, aṭas i yekkaten deg-sen, ad sen-qqaren, uɣalen d Iṛumiyen, neɣ uɣalen akka, akka i kkaten, axaṭer ur fhimen ara d acu d lqima n wayen ikemmel Sidna Ɛisa, amek yeɛni. Akkagi ɣef wayen yeɛnan tadukli, tiyita i ten-d-iwet Sidi Ṛebbi dagi, nwala belli ur ten-yessenger ara, akken i yessenger akken lqum deg zzman n Nuḥ, akka ar deffir. Dagi, d acu i sen-d-yefka, i wakken ur ttemsefhamen ara, ur ttemsefhamen ara s yiwet tutlayt, ad ruḥen. Dagi d lebɣi-ines. Lebɣi n Sidi Ṛebbi uqbel, dagi. Yebɣa ad ruḥ ad ɛemren, ini-as ftit, arwet, ternum akka tcart tamurt. Akkagi, dagi yebɣa, ḥaṣun, zemreɣ ad d-iniɣ, iḥreṣ-asen afus-nsen Sidi Ṛebbi, i wakken ara ruḥen, xaṭer ur yebɣi ara, iɛuhed belli i Nuḥ ur yettuɣal ad yessenger ddunit. Nwala amek dagi daɣen i yeṭṭef deg wawal-is. Wamma, yeɛni, lɛeqliya-nsen, ayen i qesden ad alin ar ɣur-s, d ayen i yuklalen ad d-yerfu. Am ukan Ṛebbi yella d amdan akka, am nekni, zemreɣ ad d-iniɣ, yezmer ad ten-iqleb akk, ad teldi lqaɛa, ad ten-tečč. Acu n wayen, wid deg ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, acḥal ɛzizet, acḥal iḥemmel imdanen, yettak-d dima ttawil akkagi, i wakken ara yessufeɣ ɣer tafat akkagi imdanen. Amin. Ihi dagi bɣiɣ dɣa ad d-nuɣal, Ɛli, comme quoi Sidi Ṛebbi, s kra mkul tikkelt amdan ad ikker ad ixdem lexṣara, ad ikker ad yeɛreḍ ad ixdem ayen n diri, Sidi Ṛebbi yettarra-t d ayen yelhan. Donc, ass-agi ma nufa-d akkagi tutlayin-agi, lluɣat-agi ttmeslayen medden, les langues, akked les nations, akked leǧnas, amek i d-nnulfant irkelli, ad naf d ayen yuran di tektabt iqedsen. Ulac acu yeffren di tektabt iqedsen, ur nezmir ara ad t-naf anda nniḍen. Tzemreḍ ad d-tawiḍ akka awal ɣef wayen yeɛnan akka tutlayin akked leǧnas? Tazwara, amek i d-bdant, meḥsub akka? Tazwara mi d-tebda ddunit, tebna-d deg tebḥirt n Ɛedn, s yiwet n tutlayt, neɣ s yiwen n symbole n communication. Mbeɛd tettfaka, amek i s-qqaren, akka i tt-nɣer deg tira iqedsen, tettfaka deg l'Apocalypse, deg tira n uweḥḥi n Sidi Ṛebbi i Yuḥenna. Mbeɛd yeqqar-as di temdint, tettfaka di temdint. Tettfaka di temdint, tettfaka daɣen. Acu n temdint? Tettfaka di temdint, yeɛni, ugduden merra ad d-mlalen di temdint-nni. Lquds tajdiṭ. Lquds tajdiṭ, la Nouvelle Jérusalem. Ad d-mlalen di temdint anda imdanen yellan di ddunit, mkul luɣa, mkul llun, mkul ṣṣenf ad ilin dinna. Yenna-yak ad mlalen. Axaṭer Ṛebbi, widak-nni i d-yusan, yenna-yak d widak yelsan iqendyar d icebḥanen, yuraden s idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yuraden ṣfan, yeɛni. Ṣfan-d s idammen, widak i d-iɛeddan ɣef Lmasiḥ. Donc, ad twaliḍ amecwar-agi kat, ass-agi, ad s-nini amek i d-yewwi Ṛebbi, yeɛni, taswiɛt-agi n Babel, anda lluɣa ad tesɛu azal d ameqqran di la communication neɣ deg wawal gar umdan akked wayeḍ, gar amdan akked Ṛebbi, neɣ gar Ṛebbi akked yimdanen merra. Akken txulef, akken xulfent taltiwin di ddunit merra, beṣṣeḥ ad d-mlalen tiltiwin-agi kat, lluɣat-agi kat, leǧnas merra n ddunit, les ethnies, ad d-mlalent yakk di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer nekkini ma yella ass-agi nniɣ-ak-d, yerna ad awiɣ ɣef lemtel n wawal akka i d-tenniḍ, ma nekkini d aqbayli, ass-agi ttmeslayeɣ taqbaylit. Nekkini d aqbayli, ufiɣ-d iman-inu d aqbayli, akkagi. D anwa i d-yefkan taqbaylit? D Ṛebbi s yiman-is. D anwa i d-yefkan taqbaylit? D Ṛebbi s yiman-is. Donc, ma yella d Ṛebbi i d-yefkan lluɣa-inu, i d-yefkan nekkini, yefka-yi azal, yefka azal i tmeslayt-iw, la culture-inu, adlis-inu. Nekk fiḥel ma yella ɛefseɣ lluɣa nniḍen, neɣ adlis nniḍen, neɣ lǧens nniḍen, akken ad d-refdeɣ iman-iw. Axaṭer ar ɣur Sidi Ṛebbi yefka-yi lqanun, yefka-yi lḥeqq ad iliɣ, yefka-yi amur-inu. Tura, akka tettwaliḍ, même ar Sidi Ṛebbi, yeɛni ma nuɣal ar ɣur-s, ad k-yini wagi xelqeɣ-t-id d aqbayli. Yak, neɣ xelqeɣ-t-id d acawi, neɣ xelqeɣ-t-id d amẓabi, neɣ xelqeɣ-t-id d aɛrab, neɣ d acenwi, akken yebɣu yili liḥal-nnes, d lluɣa-nnes, neɣ llun-nnes, neɣ ṣṣifa-nnes. D Ṛebbi i t-id-ixelqen, i s-d-yefkan lluɣa-nni, yefka-yas azal di ddunit-agi, di lqaɛa-agi, daɣen yefka-yas azal ad yili, le droit d'exister, amek s-qqaren deg igenwan, ar ɣur-s, ar tama-ines. Hata wamek i ɣ-d-yejmeɛ Sidi Ṛebbi, mačči seg wayen nexdem, seg wayen nebna, neɣ seg tmusni n wemdan ileḥḥun, yeɛni ḍidd, contre tamusni n Ṛebbi. Lameɛna tamusni akk i yellan di ddunit, ad tt-nejmeɛ-d u ad tt-nekmel di Lmasiḥ, i wakken ad tili pour la gloire, i tmanegt n Sidi Ṛebbi. Tura ma nwali, aṭas seg yemdanen yessexdamen tiltawin-nsen, yessexdamen idles-nsen, yessexdamen amezruy-nsen, neɣ yessexdamen ayen ufan i wakken ad yelḥu ɣef ubrid ixulfen Sidi Ṛebbi, dinna nezmer ad d-nini teddukkel tmusni-nsen i wakken ad xalfen abrid n Sidi Ṛebbi, neɣ ula d widak yeddan deg Sidi Ṛebbi ad qelben, ad ten-id-awin, ad d-ffɣen s abrid, ad d-ffɣen seg ubrid n Sidi Ṛebbi. Tfehmeḍ? Donc, la tour-agi n Babel, lberj-agi n Babel, yettweḥḥi-aneɣ-d ar yiwen n lweqt anda nettɛac nekni, anda tamusni n yemdanen tesnernay deg yiman-is, tessenqas, tettqellib ad tessenqes di tmusni n Sidi Ṛebbi, neɣ di lqima n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nxalef iberdan. Lameɛna Ṛebbi yenna-yasen, kulci, ɣas akken d ixalafen ffɣen-d, ferrɛen deg s lluɣat, lameɛna semlaleɣ-ten-id di Lmasiḥ, i wakken yal iles, yal tagecrit, ad testeɛref Lmasiḥ d Mmi-s n Ṛebbi, d netta i ɣ-d-yewwin ar tama n Sidi Ṛebbi. Amin. D imi i k-d-nniɣ, Sidi Ṛebbi, kul tikkelt isqaɛed-d, isgama-d akka ayen yebɣa ad t-issexṣer wemdan. Kul tikkelt Sidi Ṛebbi ibennu-d akka lḥaǧa gar-as d wemdan, amdan, mbeɛd s ddnub-is, yettɛaraḍ neɣ ixeddem awakken ad yemsefraq gar-as d Sidi Ṛebbi. Dagi tura nettwali-d daɣen aṭas n lluɣat akkagi idominin, akka am teglizit, taṛumit, taɛrabt, ṭṭfent amkan, xeddmen, uɣalen xeddmen la concurrence, tin ay dominin tayeḍ. Uɣalen d lgirra akka, une guerre froide gar-asen, i wakken kan ad d-tban lluɣa-nsen teɣleb kter, ttmeslayen-tt di leǧnas nniḍen, ama kter. Est-ce que ay adra d waki d leqsed n Sidi Ṛebbi? Mi d-yefka meḥsub lluɣat i wakken ata ad tdomini tayeḍ. Non, xaṭi, ur nezmir ad nini yefka-d i wakken ara wa ad iɛfes wa, neɣ akka, yekkes leqder ɣef wa. Nekkni, mital, ma nmuqel mital di tmurt-nneɣ Lezzayer, cfiɣ-d akkagi, mi ara iruḥ, mi ara yuɣal yiwen d amasiḥi, qqaren-as yuɣal d aṛumi. Ẓriɣ lɛeqliya, yeɛni, tisma ma kan yeǧǧa, ma kan yeǧǧa tutlayt-is. Mačči kan d tutlayt. Lqesd-nsen yuɣal d akrityan, yuɣal d aṛumi. Xaṭer aṛumi zik, c'est un romain, zeɛma, les Romaniens, l'église romaine. Parce que mačči d afransis i yuɣal d afransi, d aṛumi, meḥsub teffɣeḍ-d si ddin-ik amezwaru, tuɣaleḍ truziḍ neɣ tbeddleḍ. Ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ belli Sidna Ɛisa mi d-yusa, ur d-yusi ara i wakken ad aɣ-yerr akk d Iṛumyen, neɣ d Imaziɣen, neɣ d Aɛraben, ur ẓriɣ ara deg wacu nniḍen, iquder, c'est-à-dire, yemmeslay-d akk i, yezmer ad d-iniɣ igduden akk n lqaɛa. Ṛṛeḥma-is tusa-d ɣef yemdanen merra. Mačči yeɛni wa yefka-yas akteṛ n wa neɣ akkagi. Yusa-d i wakken ara yili d amsellek n ddunit. Akka f win ɛnan, ur nezmir ad nini iɛreḍ-aɣ Sidna Ɛisa i wakken ad nehder yiwet n tutlayt. Ma yella yiwet n tutlayt i nezmer ad nehder, d tin i ɣ-d-yettak Ṛṛuḥ Lqudus. Tutlayt, nezmer ad nini igenni. Tini, Amarikan ma yettẓalla, neɣ Ǧazayri ma yettẓalla akkagi s tutlayt igenni, nezmer ad nini. Mačči d amdan ad tt-ifehmen. Tutlayt n ṛṛuḥ. Tutlayt n ṛṛuḥ. Tagi nezmer ad nini d ayen i ɣ-isduklen mi di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Wamma tutlayin, yefka-tent-id Sidi Ṛebbi, mačči d amdan i tent-ixedmen, iquder-itent Sidna Ɛisa asmi d-yusa, tecfam di Lquds, asmi i d-yers akken Ṛṛuḥ Lqudus ɣef inelmaden imezwura n Sidna Ɛisa, bdan ttmeslayen mkul lluɣa, mkul tutlayt, akka yemdanen i d-yusan ar dinna. Akken sɛan lɛada, ttasen ɣer temdint n Yurucalim, yettwawezzen, yettwassnen aṭas. Ttmennin akk lɣaci ad ruḥen ar dinna yiwwas. Dɣa dinna, ama d Aɛraben, nezmer ad d-iniɣ Imaziɣen llan dinna, ulac ayen, slan i ttbecciren n Sidi Ṛebbi s tutlayt-nsen. Ayen i wid-nni yuɣalen akk ar tmurt-nsen, zemreɣ ad d-iniɣ am akken wwin nnfeɛ, wwin lfayda, wwin imi slan. Xaṭer slan i leɛǧayeb n Sidi Ṛebbi, slan i lxir n Sidi Ṛebbi i d-yewwi i umdan akka. S lemɣawla kan, Ɛli, bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ akka yiwen usteqsi. Sidi Ṛebbi ifehhem akk tutlayin, neɣ ifehhem kan i yiwet, iheddeṛ akk tutlayin, neɣ iheddeṛ kan i yiwet? Zemreɣ ad k-d-iniɣ, yeɛni, lexṣara ad d-yeffɣen seg imi-inu, ma nniɣ-ak-d, yeɛni, Ṛebbi d aqbayli, neɣ Ṛebbi d aṛumi, neɣ d aṛumi, neɣ d aɛrab. Ṛebbi ur yesɛi ara, mačči am nekkni, on est limité par le temps, par l'espace, yeɛni, d imukan, tagi d tamurt-inu. Netta, mačči di tilas, yeffeɣ si tilas, mačči di, il est transcendant. Mačči di lweqt i yella, lweqt ur t-yeṭṭif ara. Lluɣa ur teṭṭif-it ara. Netta i d-ixelqen lluɣat. Nekkni, on est limité par ces choses. Donc, Ṛebbi nnig wanect-agi akk i yella. Alors, ur tzemreḍ ara ad d-tiniḍ Ṛebbi dagi i yella, neɣ ad yexdem lfiraq wagi akked wagi. Neɣ ad s-iniɣ i Ṛebbi ad yili si lǧiha-iw. Tfehmeḍ? Ṛebbi, nnig wagi kat arraw-is akk merra d arraw-is, lluɣat-agi yellan akk d lluɣat, les cultures, amezruy neɣ tadelsit n wegdud, adles, adles, yefka-t-id Ṛebbi i yal yiwen, yefka-d, wa yefka-yas-d taneqlet, wa yefka-yas-d ttmar, mkul yiwen d acu i s-d-yefka, mkul yiwen f leḥsab-nnes. Lɛic-nsen akk. Yefka-yasen-d akk lɛic-nsen. Alors, ɣef wagi, Ṛebbi ur yettnadi ara ad yemḥeq neɣ ad yerkeḍ lluɣa-inu, neɣ ad yerkeḍ amezruy-inu, neɣ ad yerkeḍ adles-inu. Ṛebbi yettqellib i wakken yal yiwen, ɣas akken mfaraqen, ad tili deg-sen. Lweqt ata yedhem-aneɣ-d, mazal lxir ar zdat. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, ad d-rreɣ lwelha-nwen, daki akken d-nwala, s kra n win yessemɣaren iman-is, Ṛebbi yettṣubbu-t-id. S kra n win yettṣubbun iman-is, Ṛebbi yessalay-it-id. Akkagi. Akked s akka nḥemmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ imi yezmer ad ɣ-d-ihḍer s teqbaylit. Nfehem-d aṭas n leḥwayeǧ, nfehem-d akkagi s ṛṛuḥ, s teqbaylit-nneɣ, ayen yebɣa ad ɣ-t-id-yini Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, tiyessetmatin, ur tettut ara, ttẓallat fell-aneɣ, arut-aɣ-d, fket-d tikti-nwen, qqimet di lehna d lxir. Amin.